dire. Uli na og Cebu. Si Hilaw mo uli ko na siya ugma ako mo sunod ra ko. What's Talaag? Ha? What's Beast Hill? What's Beast Hill? Hilaw Hilaw kami. Hilaw. Palakpakan mga higalo. Kumusta? Maayong buntag sa inyo tanan. Suroy pag may time. Suroy gyud pag my time. Oh, ako diay si Bisayang Hilaw. Bisayang Hilaw. Di pa ko hinog, kahilaw pa. Mao, unsay mga pangutanan ninyo para ni Bisayang Hilaw, mao na gyud ni ang higayon na mo answer siya sa imong mga tubag. Mao jud, ako bahala sa Hi. imong mga tubag. Balik ko ugma sa Pilipinas. Maglupad ko sa Cebu. Yes. Maghulat ko man ako diha. Mo larga di ay siya ugma padung sa Cebu. Karon naami diri sa Huntington Beach diri sa California. Siya muuna siya uli, ako dili pa. Unya, karon taon-taon mo sayaw si Bisayang Hilaw. Mo ni siyang akon first Facebook Live. Muna mo Facebook. Oh my Wala ko sulay, gosh. ana. First time di ay niya, guys. Palakpakan mga hilgalo. Asa kuno tapadong. Depende kung kinsay nangutana. Asa kuno tapadong karon. Padung ko sa Cebu. Padong siya sa Cebu. Oh, Ngano man Vinez. shout out. Shout out ni Winnie. Charity. Ay, si Winnie di ay. Si Winnie. Si May asa man. Winnie, shout out po ni Winnie. Shout out Winnie. Kita patungan kay uwaw kay mga tao diri. Na, Sige na. is it Sunday morning? Maroon 5? Sunday morning, rain is falling. Davao. Davao. Mato ko diha, puhon sa Davao. Nakapuyo ko diha sa Maui, sa Lahaina. Di dyan mo undang og sayaw. Jinsan! Asa si Manny Pacquiao? Queen City of the South. Mao ni siya ang queen. Unsa di ay? Dili, uy. Akong hari, ikaw ang Hinog, queen. manggo, hinog. Ligan City, Daghan Watching Falls. from Cebu! Cebu magingay! Takulong ka. Taga-asa kulong ka sa Philippines. Taga puso mo. Ayay! Puro Bisaya. Bisaya. Check us out, Instagram, Facebook. We're going to be in the Music Tasting Festival next month at the end. So feel free to check us out. We got some music on Spotify. That band though, I know, right? Thank you for hanging out. We'll be here all night. So Tagda ko. What? Tagda ko. Sa mana? Tagda. Like say hi. Say hi to them. Oh, hi. Hi, Alfie. Pa-notice idol what mang time, Cherry. Hi, Cherry. They lit. Their show, we were just at Huntington walking around. I heard their music and I wanted to check them out. Yo, what's up, Chelsea? We're here in Huntington Beach. I just decided to hang out with Bisayang Hilaw for the day, and then we didn't know that there was like this market thing going on. Hello, Chels. Chelsea is my best friend. Hi, Mon. Taga-asa ka, Chels. Detroit, pero Cebu na siya gikan. next tunes we're Asa si Tron? Detroit. Detroit. Yeah. Mas lingaw diri sa California, Chels. Bitaw. Mani ka diri. Mao jud Chels. Larga gyud diri Chel. Kapila lang ko sig ingon nimo Chel. Hala gwapo guno. Yeah. Regards kuno sa gwapo. Wala ko. Asa ka California, Huntington Beach. Ayaw, mas Ayo basuya na. Nay live band diri Chels. I'm sorry if you keep ducking. I'm so sorry.